Bismillahirrahmanirrahim. Ulama itu dia hujjah. Jadi kadang ulama ngerti. Mulane ulama itu misalnya Kitabul Kisbi, Anwa'u Ahkamil Kisbi, hukumnya bodoh ini siji wajib. Ya mau kaya ana wong fasik takok dunyane wong saleh, kowe wajib bodoh. Nomor loro mubah. Mubah misalnya ngene, sing salah sing takok. Iku wajib bodoh, sing salah sing takok. Wajib bodoh nih akhirnya Imam Ghazali tak nyontok itu lucu. Misalnya aku metu apa utang ruhin, utang kan barang isin. Terus Mustafa sok sopan takok, Gus badhe tidak budi badhe nopo, kurang ajar to orang. Wong ora urusane kok ditakokno. Lah aku jujur kan buka muru aku. Aku utang ning ruhin. Kan makane nek penting ojo takok. Mari wong bodoh iki gara-gara takok. Mulane ora usah takok. Akhirnya bener jawab, bening di ngarep. Lah sing takok yo mangkel ora urusane kok. Lah iya aku iku metu, aku utang ruhin, kan mesti wong iku kan malu cerita utang. Terus Mustafa takok sok sopan, Gus badhe tidak budi ngersakno nopo. Dene wong goblok yang ngene kuwi sopan. Lah aku yo mesti tak jawab kula ngersakno utang ruhin kan yo muruah. Paham ya? Mulane jugeman takok, kula mboten ate. Kula nganti saiki ora tau takok kancaku. Mulane anggere ana tamu teng narukan wae ora tau takok biar. Mergo takok ku piye bar terus. Mulane takok sehat, nganti kelayapan to kene yo sehat. Nak setruk yo ora iso kluyuran. Enggak, makanya kata Imam Ghazali, kenapa Islam itu mensarankan salam saja. Penting aja takok. Umpama takok itu ora penting. Misalnya takok ya mau, itu biasa wae, sing netral. Makanya Imam Ghazali, Farubba maka nasu'aluka ittorrohu ilal kifbi. Pertanyaan kamu itu yang memaksa dia bohong. Isen dong, misalnya umumnya cawe-dok radhi duwe, metu aku utang tonggo ning toko, terus ana wong takok jenengan badhe teng pundi ya. Yo isen to ben nerang sak mestine, yo wong dikira-kira. Mulane wong anu terus ana wong alim ketemu wong ra takok jare sombong, ketemu wong ra takok iku masalah wong kowe iku. Lan jugeman yo al wong alim. Lan kok mboten ate ta. Meh mboten ate. Kulo ora tau misale rogen ra ngaji takok kena opo. Ngaji ora takok kena opo ngaji wis barno ora wis. Gak mangan pager, gak mangan lampu. Karena tadi gak baik. Kadang pertanyaan itu memaksa orang lain bohong. Dan saya ini misalnya ibu-ibu ada duit utang tonggo neng toko, sono takok, wajib jujur, buka EP keluar. Tapi ojo terus takok, takok sing netral. Ya netral, ibu pilih sesuai bahasa Jogja, bahasa Rembang, sesuai daerah masing. Tapi nak daerah pulau mantan, nong takok ora penting dijawab pinggul tiburi, pening di mengarap. Kesangge mangkel ya sing takok. Sing takok ya Peter, wis roh. Podo buletin. Tapi yang mos karena itu di Ihya Takbir itu. Kenapa Islam tidak menyanjurkan tanya? Kadang-kadang hal itu tidak pas untuk konteks tertentu. Misalnya mau wong ape utang kan yo izin menjelaskan karepe. Gara-gara mbok takoki dia akhirnya bohong. Mulane saiki Isra. Nah kecuali kue nabi itu bener terus. Karena momennya tepat, tapi Nabi itu jarang takok masyhur. Sama dulu tentang hadis Anas bin Malik. Khodam tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyra sinina. Fa wa la yaqulu li syai'in fa'altu lima fa'alta wa la li syai'in taraktu lima tarakta. Masyhur. Saya sampai hafal sangat terkenal hadis ini. Saya ini ngitmai Rasulullah itu 10 tahun. Nabi enggak pernah tanya sesuatu yang saya lakukan, beliau tanya 5 fa'alta. Kenapa melakukan itu? Wala li syai'in taraktu lima tarakta, dan tidak sesuatu yang saya tinggalkan Nabi tanya 5 tarakta. Nabi itu tidak pernah bertanya. Karena Nabi takut Anas nanti bohong, atau barangnya itu kalau dijawab Anas malu. Karena orang itu punya privasi, punya harga diri, punya privasi. Banyak yang sensitif. Lo wedok ora wis bojomu. Kadang ada hal-hal yang disembunyikan. Misalnya dia sumpah tertekan. Dia kita jagoan be aku kok ora tenang. Ternyata dia misalnya dalam proses mau menstruasi. Dia menjelaskan kan izin. Dan dia secara fitrah ketubuhan pasti ekspresinya itu dulu.
Terus kayak tersinggung, apa sawangane kok gremeng tak jak jagungan? Padahal dia ngempet apa? Menstruasi. Kok betul nanti tangkap bujuk lo? Nah lagi merengut, peguyu benis, kok merdeka. Uang bojo ngono kan sok ramah tapi gak dielmoni. Iku kan sok ramah, sok peduli. Gerangan ada apa istri saya? Tapi betone lho ora mari. Dadi soalnya gak ono ilmune, blas gak ono ilmune. Kayane peduli tapi gobloke lho. Lho kira rasa tersinggung biasa wae. Tapi dievaluasi kelakuan sing dhisik-dhisik tanpa ilmu mareni. Mau bisa ngempet apa mirip rawani lu sing lanang lagi asal jagongan ngempet ora iso akhirnya ekspresinya kan kacau. Sing lanang tak kok ono apa samane ora asal jagongan be aku. Ya kan gak mungkin dia nerangno. Mas Yogi bojone gak semudah itu nerangno sing khase perempuan. Piye? Mereka kan takut, ora perlu takut, ora takut. Toke gawe mukadimah. Terus mirip, aku diurusan kayak gerokokan jopo. Malah pangeran seneng. Mulanya dari Kanjeng Nabi kenangan ibu garwa-garwan Nabi. Nabi itu jagoan dengan kita asik. Ketika melihat kita ada asik, Nabi meninggalkan kita. Ya karena tadi senajan kita suami istri tidak semudah itu. Atau misalnya bojomu di duit ngerti-ngerti ra di duit cukup takok duit kontan aja. Misalnya bojomu di keputusan itu dikasihkan ibunya atau dikasihkan adiknya itu malu nerangno sing lanang. Kodene kepengen jogo harga dirine keluargane. Kok malah ditakok, ini wong lanang Indonesia bubuk kok ora kena diterangno. Dadi gayane sopan tapi ngerusak ilmu. Misalnya bojomu baru pakai ide 1 juta, bisa saja dia punya keputusan dikasihno keluarga atau dikasihno siapa lah. Yang malu diterangkan ke suami. Bojone malah takok duit kontan teh bogo. Asal dia solihah, dia percaya saja pasti untuk hal-hal yang baik. Bolak-balik kuncinya itu soleh atau enggak soleh. Kalau dia solihah pasti untuk hal yang baik. Tentu malu kalau diterangkan. Tak gua adikku, tak gua ibuku kan yo isin. Dia kepengen nutupi misalnya. Ya niki kepengen nutupi to, mesti jenenge wong wedok. Wong kowe nak ngeki dulurmu mungkin apa critakno. Bojomu mbok yo wong bayang awake dhewe. Malah takok. Geblek ngono. Cara aku ngekeki bojo dhuwit kok entek malah seneng, berarti pinter. Mergo ngentekno anggaran. Cara negara, kabupaten 3 anggaran nanti diamuk. Piye to? 3 anggaran kok ora iso ngentekno. Bener iku apik. Ilmu nih kabeh kok ilmu. Ini wong privasine khas keluarga perempuan ya biar privasi, kamu enggak usah. Tapi nak kebablasan ya kadang masalah. Ya bablasan itu misalnya pulau kan sering misalnya ngerti bojo kula go gula kuwata nganti beberapa kilo ya rasa takon. Padahal wis dibagi-bagi pirang resek aku yang ngerti paling dikene tangga bos ngerti nek kok apik rata takon. Kadang-kadang ya enggak. Bos kali-kali takon ben ngerti aku nak wong apik. Aku jago ya aku keterusan oleh aku soleh jadi gaya soleh akhirnya terlalu istiqomah akhirnya terlalu ratako kadang ya keliru tapi kan siapa oh berarti ini mbak Biki oleh ditakoi jadi yang aku takoi digopo tapi di bab lain yang dia ada nyoal begitu berarti ingin tidak ditanya jadi gampang kan nunggu reaksi nak kepengen ditakoi karena takok kan gampang aku pengen ya ora usah. Wong lanang ora geblek piye, wong wedok ngekeki dhuwit go ibuke go dulure mesti isin kok sing lanang. Kok ditakoni? Akeh wong lanang ngono, sing ngaji niki akeh ora kelakuan. Jawab, akeh apa kabeh? Gak mungkin asine mohal. Ayo jawab, akeh apa kabeh? Akeh ya wis akeh berarti ana siji loro sing ora sing apik sing. Tujuh geman asal bujum soli kamu mesti ngentekno dhuwit li maslahatin syar'i kanggo kemas rasa apalagi mesti dia itu punya keluarga atau punya teman atau zaman kuliah ini diutang atau zaman tetangga diutang kan yo malu nerangno nak nyaur utang yang tanpa serestu suami intinya malu kan jawab mulane bener Kanjeng Nabi wong rusak itu mergo kakean pertanyaan karena kadang enggak penting malah madhor. Mulane bener Quran nak duka ya ayyuhalladzina amanu la tasalu an asya'a in tubdalakum tasuk. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau dijelaskan mari ra pantes. Jadi Quran itu luar biasa jaga etika. La tasalu an asya'a. Kamu jangan menanyakan sesuatu yang kalau menjadi jelas tasuk menjadi enggak baik. Juga mau. Paham? Jelas ya?
Jadi takok itu sing mengenai misalnya aku ngaji spray ya, rasa takok. Biasa wae, pokoknya agar kiai ini soleh, pray yo merkoro apik, pokoknya kabeh apik. Aku lah ora tau takok sampean, saya ngaji ra ngarang takok. Misalnya Mustafa ra ngaji mangunan ra ngarang takok. Kenapa ya ra ngarang takok? Paling krungu kabar stroke ngono ya. Tapi kan ra takok. Tetep aku ra takok. Lain aku para pengiran kan mampu, masalah opo mampu. Latih, takok itu sing kira-kira netral. Kecuali takok itu takok mudahana, sing gak penting. Artinya takok mudahana, kue lah takok nak ora dijawab ya apa-apa, itu bagus. Kalau itu bagus. Kue takok, tapi di komitmen mau ora dijawab ya ora apa-apa. Misalnya kita takok bojomu, duwe kontak digo apa? Tapi misalnya bojomu ra jawab ya apa-apa, jawab tiru ya apa-apa. Digo apa? Ya digo apa-apa. Terus kue ya wis pinter. Lah itu gak apa-apa kalau gitu. Kamu sendiri takok basa-basi, dia jawab juga basa-basi. Kamu takok secara ringan saja, dia menjawab juga secara ringan saja. Misalnya aku takok, kenapa Mustafa ngaji? Sakit terus aku ya takok ringan, gak dijawab ya gak apa-apa, jawabannya keliru ya gak apa-apa, pokoknya gak apa-apa semua. Tapi kalau itu dianggap serius, itu di Quran dilarang. Itu jelas itu la tasalu an asya'a in tubdalakum tasukum. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau menjadi jelas tuda dari kata bidaya bada jelas tasukum, maka itu menjadi buruk. Ya akeh kang pertanyaan maksudnya. Misalnya ono wong kiai ini PKB, santrine P3, atau kiai ini P3 santrine ono takok. Wong kiai ini partai ning ngono kok muridé ngono malah ribet. Lara nang takok malah ora. Perkara ini kadang mulia ya orang ngaitno antarane dua beliau itu. Gara-gara nong takok akhirnya wong ngaitnya. Lho iya, saya misalnya ngeten. Bojomu mulai krana kangen wong tuane. Son tangga-tangga takok, "Kenapa kok mulai suwira balik nenengan yo?" Akhirnya kan seakan-akan semua perpisahan itu dianggap nenengan. Agak nong takok kan biasa wae. Mungkin wong liya yang enggak ngerti ku pikirane mergo ra metu. Dadi ra ono perkarane ning omah wae ra metu. Tapi gara-gara wong takok terus menyebar kemana? Mana? Mulai Nabi nak duga masalah takok. Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masaili. Wong dhisik rusak mergo apa-apa iku ditakok. Ya apa-apa iku ditakok. Tapi nak takok hukum krana kebenaran syariat iku sae. Iku jenenge fasalu ahlal dzikri in kuntum ta'lamun. Kok sampean misale takok kula, Gus kula kaji badhe tawaf khair. Nah, ngenteni khat alami selak kloter kula cabut, napa kula oleh ngombe obat sing dadekno mandheke khat. Iku jenenge takok apik. Lha jawab oleh. Tekan apik. Iku jenenge takok tenan sing diridani Allah. Lah nek takok sing kaji nganggo arto haram sah napa boten. Terus tak jawab misalnya aku rasa. Lah sak donya duit halal boten enten, nek sak donya rasa neraka takok ngono. Karena dia mau jadi khawarid. Iya kan, tak jawab nak kaji kalau duit haram gak sah. Terus dia aja mana ada orang sekarang yang uangnya nggak ada haramnya. Itu kan mau tidak mengesahkan kajinya wong sak. Misalnya kiai mungkin soleh tapi si salam template, kayak koruptor salam template kondongakno. Macam-macam loh. Kita tetap kena imbasnya. Siapa sih hartanya mesti soleh benar lainnya? Liane Nabi, karena Nabi disterilkan pangeran. Gak liane, jawab. Iya carane soleh. Misalnya kiai, bapaknya ada anak 5. Sing anak jadi kiai paling soleh, terus dikai tanah paling ngompo. Gara-gara dene kiai malah jadi ketidakadilan untuk bagian paling akeh. Taro faraid bagiannya dene overdosis. Justru gara-gara soleh itu dadekna ketidakadilan banyak. Lho kula ngrasakno. Kula ini putra mahkotane bapak, dapat tanah paling banyak. Cuma kalau kan soleh tenan, jatah saya tak gue pondok tenan, gue aku wedi. Nah tapi aku pribadi sih sampai akeh. Wong soleh itu kadang nakalan, misalnya ya. Contoh ben roh nak soleh ya masalah. Kue di bapak atau mertua sugih. Calimo. Terus yang situ aku soleh tenan, mijeti nukok balsem. Baru kayak soleh buat trik, terus untuk arisan. Akeh tora kelakuan mantu ini. Saya kira yang faraid mantu itu waris tora, yang faraid. Boten.
Tapi ono mantu nak mertuane loro tuh kok obat di puskesmas diteror. Terus mertuane di kesimpulan, oh jebule sayang mantuku timbang anakku dhewe. Anak dora bener-bener mantuku. Terus mertua wasiat, soma sanggone tak kekno mantuku wong sing peduli padahal modal balsem. Terone puskesmas. Untuk wasiat untuk Tegal. Anake ra peduli mergo karepe jenenge anak kemen dimanja wong tuwa. Dadi ora kok bermanja mau pikirane di manja. Wong soleh ini kita warisan sah. Cara aku tetap rasa ikut trik ora soleh. Cara aku kiai ini tetap tak bagi faraid. Ilegal itu trik ngono iku cara. Artinya gini, barokahnya dia soleh peduli sama orang tua, tapi melahirkan ketidakadilan. Padahal dia soleh, misalnya dia ikhlas lah, rumah mertua ikhlas, servis mertua ikhlas. Tapi gara-gara dia soleh, efeknya kan ketidakadilan. Mulane masyhur di dawe kitab hikam menusa iku man sing kanat mahasinuhu masawiya faqih fala takun masawihi masawiya. Menusa apike wae elek apa meneh? Elek. Jajal guys saiki apik mbek wong tuamu. Terus melahirkan ketidakadilan nggone liyane. Kowe bagian paling akeh, servis paling akeh. Tapi apik itu tetap wajib. Angel gak urip. Terus kowe muni, nek ora apik ben padha-padha yo kliru goblok kok ngono. Iku takokan ngene iku sing Bani Israil iku. Yo ora usah takok. Makanya Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Masyhur. Ada orang lelaki, anaknya 5 misalnya. Yang satu itu disayang betul karena paling soleh. Ya saya ulang lagi, yang satu disayang betul karena paling nurut ada orang Jawa. Matur ya Rasulullah, bolehkah saya ngasih anak saya paling baik itu harta paling banyak? Karena dia baik sama saya, dia paling soleh di antara saudaranya. Jawab Nabi lucu. Alas tatarju ayyakunu fil birri alaika sawa. Nabi. Terus aku sing bokai paling akeh, anak 5 iku karep mbok kena apik kabeh pek kowe ta sing sitok-tok iku sing apik pek kowe. Karep kula nggih apik sedoyo. Kan aku pengen apik sedoyo ya apik kabeh kowe kok aneh. Sing pengen apik kabeh sing mbok servis kok sitok. Ya ampun mboten sitok ya Rasulullah iku ya Nabi. Orang itu pecundang semua, wong kowe ya pecundang. Karepe dikai sitok paling apik, tapi kabeh kon apik. Tapi apa nuruti sing disenengi sitok sing servis. Sitok, tapi karepe kabeh. Makanya Nabi tanya, alas tatarju ayyakunu fil birri alaika sawaan. Kowe ra yo kepengin anak kabeh apik kowe nggih ya Rasulullah. Lah yo kepengin apik kabeh sing mbok servis kok mau. Sitok ya apik kabeh. Tapi kan sekarang kiai sekarang kan enggak ada sepintar Nabi. Maca hadis ora gelem. Menara hadis iki aja ngaji aku. Jadi proporsional ini, itu bahasa intelektual, tapi kan gak solusi hukum. Ini proporsional, yang baik dapat banyak, yang aneh-aneh. Aku mau kono proporsional. Aneh-aneh. Jadi karena porsinya orang banyak lebih apa? Kalau orang soleh lebih banyak, tidak bisa seperti itu. Hebat Rasulullah itu. Terus Nabi itu tidak pernah memberi hukum. Kalau hal-hal sosial itu Nabi tidak pernah memberi hukum, karena sosial itu dinamis. Jika Nabi itu melatih orang berlogika, ya saya ulang lagi, sosial itu berdinamis. Jika Nabi itu hanya melatih orang apa? Berlogika tadi. Nah anak mbok api isi tok, alasannya paling apik. Terus kue ku arep-arep gak, nah anak apian kabeh mbek kuwi. Sing mbok arep-arep apian sitok iku tok apa kabeh? Ya jawabe ya kabeh. Lah iya mbok arep-arep apik kabeh kok sing mbok servis sitok. Iku hebate Rasulullah. Akhirnya wongku sadar terus. Fala idan ya Rasulullah, kalau gitu ya ndak jadi ya Rasulullah. Terus keputusan mau menspesialkan satu anak itu udah jadi. Nah kecuali faktornya itu agama. Tapi kalau agama kan ya secepatnya dipakai agama. Misalnya saya yang saya ngalami, saya tentu dapat tanah paling banyak karena saya putra mahkota dianggap pengganti bapak. Ya sudah, yang paling banyak atas nama pondok langsung di atas namakan pondok. Saya sendiri pun nggak terlintas, misalnya tak dol, gue tuku mobil, kemudian tak gue tuku HP, orang supaya orang. Kalau itu berarti proporsional, dia dapat banyak atas nama alim misalnya atau atas nama pondok, ya sudah manfaat terbanyaknya harus ke pondok. Nah, itu namanya kan nggak dapat banyak kan, tetap saja kembali sesuai rencana. Nah, itu nggak apa-apa karena ada hadun nafsi, ada pikirannya semau gue. Paham ya? Jelas ya? Awas ya tokak. Dan aku cuma ngenteno duit juga mantap kok. Anggap aja pinter iso ngenteno anggaran. Pinter, mau iso ngenteno anggaran itu pinter. Tapi boros Gus bangkrut wong. Sedurunge bojomu boros kowe wis melarat.
Melarat asli kok gowo-gowo bojo. Selama ini sedurunge bojomu boros melarat to. Wes kan? Berarti asli apa anyar? Asli. Mas asli kok golek kambing. Mbak nak ngono terus juga gontel. Apa tahu dia apa? Biasa melarat ya tahu. Senengane kok gawe perkara. Biasa wae kan.